Welcome to the program titled Think Talk. And of course, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that seem to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, we actually apologize to our international viewers that this program is actually going to be moderated in Krio so that our people can understand what we are about to say inside this program. But in that vein, we actually apologize to you guys again to please visit our website on www.ktvsl.com to get the English version of stories that we are actually going to talk inside to this program of Think Talk. Fambul dɛm, tide we are actually going to look into the current status of the Sierra Leone economy since the President Maada Bio took the mantle of leadership in Sierra Leone and his SLPP party. And the second point, we're actually going to take a thorough look into the free education slated for September 2018. Of course, all this and more line up for inside today's program titled Think Talk. My name is Shabazz Kargbo. I'll be back again. Actually, again, kam and welcome to the program titled Think Talk. As a se, Think Talk na program we de bring kam to una tri major important top stories dɛm we de mek headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, wi dɔn de so almost maybe na 2 to 3 years naw we wi de du wi broadcast ɛn tray fɔ bring sɔm stories dɛm. Ɛn wan tin we a want fɔ remind yu se wi nɔ de ya fɔ promote any political agenda, any political ideology, but we're here to bring you things that are happening in our country so that we find a possible solution, trying to advise other people so that they take some precautions on certain things they are doing in their offices or in their own private ways, because so that we can have a national objective to push our country forward. As a se, fambul, tide wi de kam tɔk bɔt di economy, we na a very much key point, very much, fɔ mi, a de always kɔl am the first point into any life of any country, of any government. If your government or your political party in power, when it fails to manage the economy of the country, then di kɔntri de descend in very negative tin dɛm we wi de si sɔm certain indications dɛm we nɔ go tɛl wɛl fɔ di kɔntri go on bifo, for even the lives of young pipul dɛm, for even di pipul dɛnsɛf, di politician dɛnsɛf, yu no. Bɔt wetin wi de se tide, wi kam discuss certain tin dɛm. Tide wi kam luk bɔt since President Maada Bio kam na pawa, wetin na di economic implications dɛm, wetin na di negative tin dɛm, wetin na di positive tin dɛm we di New Direction government dɔn de du. Fɔs, a want fɔ tɛl una se, lɛ wi stɔp politics, tray fɔ politicize ɛnitin. We sɔntin gud, se dis i gud. We sɔntin bad, se dis i bad. Wan tin we a want fɔ commend di New Direction government, we na di SLPP, we na President Maada Bio headed. A jɔs want fɔ se certain tin dɛm, a lot of pipul dɛm naw, yɔŋ pipul dɛm dɔn stat fɔ lan bɔt di economy, yu no, aw certain tin dɛm, aw sɔm prices dɛm, aw sɔm, there are kind of informations dɛm we de go awt naw mɔ, nɔto mɔ lɛk secrecy informations dɛm in terms of dɛn de ayd sɔm information dɛm we dɛn nɔ want di public fɔ mek dɛn no. At least there is a minimal or maybe 0.1% of access to information of certain of the documents dɛn ya. Bikɔs wetin wi de tɛl yu, wi gɛt sɔm certain documents dɛm we wi access, ɛn a want fɔ se kudos to the government. Bɔt tide, lɛ wi jɔs tɔk, fambul dɛm, since President Maada Bio kam na pawa. Of course, a always de tɛl yu se I am going to, nɔto wetin na di current situation ɔ wetin dis, I'm going to quote you what you said. Yu se, yu nɔ tɛl wi se if a kam na pawa, if APC dɛn lɛf mɔni ɔ di past gɔvmɛnt dɛn lɛf mɔni, I'm going to rebrand this country. Bɔt yu tɛl wi se, if yu kam na pawa, so so tɛm, so so tɛm, we are going to change our lives. So we are actually going to look into that thread of course, the promises that you guys made, because it has been maybe the ideology fɔ African lida dɛm we actually, if dɛn kam to pawa, dɛn tɛn fɔ go ɛn tɛn fɔ lɛf certain tin dɛm we dɛn dɔn du. Fam, fɔs, wi want fɔ tɔk bɔt di inflation rate na di kɔntri. Ɛn a de tɛl yu se di inflation rate i jɔs de go ɔp, ɔp, ɔp. APC, as according to the same things, and more, now things are becoming worse. Wetin na di tin dɛm dis? Mi nɔto economics. Yɛs, a rid marketing. Yɛs, a rid economics, bɔt wetin a de tray fɔ se, I'm not an expert. But in this view, lɛ wi tray fɔ analyze in the perspective of a local person. If the economy Yu dɔn go, yu na treda we de sɛl yabas. Ɛn da yabas de, nɔto Salon dɛn de prodyus am. Nɔto Salon dɛn plant am. Na impɔt yu de go impɔt am. Dɛn de go bay am frɔm ɔda kɔntri. Ɛn dis kɔntri we dɛn de go bay am, dɛn de yuz na difrɛn kɔrɛnsi, na dɔla dɛn de yuz fɔ go bay da makit de. Ɛn if di dɔla nɔ de, i dɔn skɛs ɔ i dɔn go ɔp, di impɔta, da Lebanese man we de go bay da makit fɔ kam share share to una, i gɛt fɔ ad 1% ɔ 10% fɔ mek in bak gɛt prɔfit. So da 10% we da pɔsin, da mami Dora we de sɛl da yabas na makit, in bak i dɔn go bay am tide, mebi tide i bin de bay am 10,000, naw na 15,000. So in bak, i nid prɔfit. So we i kam, in bak de kam put mebi 1,000 ɔ mebi 500 liɔns ɔ so. So di pɔsin naw we dɛn de go sɛn, dɛn se, "E, tide na chɔp mɔni dis, dɛn go gi 10,000 liɔns fɔ go bay tide fɔ kam kuk." We i go, da 10,000 liɔns nɔ du sɛf. Bikɔs ɔltin dɔn go ɔp. Dis na di tin we wi de tray fɔ tɔk bɔt naw. Naw, wi de si se, bikɔs na wetin di gɔvmɛnt se, dɛn se sins we dɛn kam na pawa, di gɔvmɛnt dɔn de rez mɔni pas we di APC dɛn kam. Dɛn de mek sɔm billions of leones frɔm NRA, frɔm ɔda tins dɛn. Dɛn dɔn kɔt kɔt satin tins dɛn so dat wi kɔntri ikɔnɔmi de bum. Bɔt lɛk a de se, you cannot change a country with, mebi wi kam, mebi 100 dez naw. But there are indications we de tɛl yu se, yɛs, dis pɔsin, i min wɛl, ɔ dis pɔsin gɛt sɔm satin tins dɛn we i wan kam implimɛnt so dat wi kɔntri ikɔnɔmi go bif ɔp. Bɔt naw, dis gɔvmɛnt, we na di Sierra Leone People's Party, headed by Maada Bio, President of the Republic of Sierra Leone gɔvmɛnt, we min se All People's Congress MP dɛn de na palimɛnt, NGC, C4C, ɛn ɔda kandidet dɛn de na palimɛnt. So na ɔl fɔm gɔvmɛnt. So if ranka biznɛs dɔn stat, papa ya, nɔ, wi nɔ go dɔn, na dis tin a de se, gɔvmɛnt nɔto wan pɔsin. Mi ɛn yu, ɛvribɔdi, na in mek wi apɔynt, wi silɛkt ɛn wi ilɛkt wi palimɛnterian dɛn fɔ mek dɛn go riprizɛnt yu na palimɛnt. So at the end of the day, they are not going to sit there receiving funds. Naw, yu nɔ de yɛri ɛni palimɛnterian go na in wɔd de go sɛnsitayz di pipul dɛn about the economy of the country. Dɛn de kwayɛt. Wetin dɛn de du? Dɛn de pe savis dɛn to dɛn yon pɔlitikal pati. At the end of the day, dɛn de lɛf una. Una we vot fɔ dɛn, go vot na Karene. Dɛn go vot fɔ dɛn na Gbomlimba. Now they are in Freetown enjoying. Dɛn de pe di taxpayers mɔni dɛn. Dɛn de pe dɛn ɛvri mɔnt. Natin nɔ ad fɔ dɛn o. Na wi we vot fɔ dɛn, yu we nɔ gɛt kɔnɛktɛd, yu nɔ gɛt wok, na yu de kam sɔfa. Dɛn dɛn de ɛnjɔy. Dɛn de drayv motoka, yu nɔ gɛt motoka. Dɛn de gɛt alawans, yu dɛn nɔ de gɛt alawans. So these are the things na in mek a de ɔlwez tɛl yu se, think twice and vote twice. If yu vot fɔ di rɔng pɔsin bikɔs ɔf pɔlitikal pati, na di sem tins dis. So naw, di praysis dɛn de go ɔp. Fɔ gɛt gari fɔ kɔp, i dɔn tɔn waala. Di rɛs, i nɔ tɔk bikɔs i gɛt fɔ kam bigin go egen. Salon fɔ gɛt fayn tin fɔ it na prɔblɛm. Dis de influɛns, dis de mek yutman dɛn de muv. Sɔm man de go fɔs in layf. Se lɛk, bifo a de kam day naw, bɛtɛ lɛ a go day fɔ go ovasi. These are the things. Naw, una si una de mek mɔni. Na di gɔvmɛnt de mek mɔni, billions of leones, se una dɔn lɔk. Instɛd naw, una de apɔynt, yu no, a si di kabinɛt, di list of ambassadors dɛn ɛn deputies dɛn we dɛn apɔynt. You know, I was very much disappointed. You know, disappointed in the sense, if wi se wi want fɔ kam kɔt, wi want fɔ kam bum di ikɔnɔmi. And one of the indications dɛn fɔ mek wi bum di ikɔnɔmi is by reducing government expenditures. Aw? If yu go apɔynt dɛn pipul ya, ɛn dɛn pipul ya ɔl we dɛn apɔynt so, nɔto fri o. Gɔvmɛnt de pe dɛn ɛvri mɔnt. We min se naw di gɔvmɛnt i dɔn du fayn tin. I se, oke, naw wi want fɔ kam bum di ikɔnɔmi. Aw yu de kam bum di ikɔnɔmi we di ɛkspɛndichɔ gɛt fɔ inkris? Naw dɛn pipul ya, yu gɛt fɔ pe dɛn. Yu gɛt fɔ gi dɛn alawans. Di ɛmbasi dɛn we dɛn de go, dɛn os dɛn de rɛnt dɛn, we dɛn de pe, na gɔvmɛnt mɔni. Bɔt na wan gren mɔni o. Ɛn gɔvmɛnt nɔ, ɛn pipul dɛn, Salon pipul dɛn nɔ gɛt da kɔnfidɛns trade we lɛk we APC dɛn kam in, di fɔs 1 ia, people paid their taxes. At the end of the day, wetin APC du? Dɛn kam put wan meyɔ we alaki, we korodo ɛvritin. At the end of the day, naw pipul dɛn nɔ gɛt da wan dɛn kɔn da mek a de tɛl una pipul dɛn, we are Sierra Leoneans, we have rights and responsibility as a citizen, as a country person. The responsibility of you now, pay your tax. If yu de na Fritɔŋ, go pe yu taks. Ɛnisay yu de, pe yu taks. Bikɔs na dɛn taks dɛn de, gɔvmɛnt de gɛt mɔni fɔ mek dɛn impruv satin tins dɛn. Bɔt naw, dis gɔvmɛnt dɔn go apɔynt ova 30 sɔmtin pipul dɛn as ambassadors and deputies. Yes, it's very much important, but there are some certain places dɛn we una de go apɔynt pipul dɛn, wi no se SLPP dɔn kɔmɔt na pawa fɔ maybe 10 or something years. So naw na fɔ mek dɛn kam kɔmpɛnset dɛn pipul dɛn. Yu no, udat bin dɔn gi fayv blɔk, udat bin dɔn gi 1,000. Oke, naw yu na de go bi ambassador, and at the end of the day, the people's life are not going to improve. If yu want fɔ bum di ikɔnɔmi, dɛn ridyus di gɔvmɛnt ɛkspɛndichɔ. Aw? Sɔm ɔf dɛn tin dɛn, sɔm ɔf dɛn motoka dɛn we una de drayv, yu no, if dɛn kalkyulet di fyuɛl we da wan de bɔn, go ɛn kam frɔm Bo to Freetown, we de bɔn, yu no, i nɔ de tɛl wɛl sɛf, yu no. But how you are going to do instead? Yɛ, una de se una de mek mɔni, gɔvmɛnt de mek mɔni, bɔt wi nɔ si ɛni indikeshɔn na di makit. Di praysiz ɔf fyuɛl, na in mek una de si se pipul dɛn dɔn bigin stat fɔ dɛmɔnstret. Na in mek una de, and this is very negative indication. If yu angri bɔku, angri man nɔ de fred natin. I se, "Lɛ a day. If na fɔ mek a sɔvayv, a de du ɛnitin." Yu de si sɔm yɔŋ man dɛn, sɔm man de tif, nɔto in kɔlchɔ, i nɔ de na in blɔd. Bɔt angri we i dɔn bɔku pan yu, a swɛ to Gɔd, if na wok sɛf, yu nɔ go ebul wok. These are the things. Praysiz dɛn dɔn go ɔp. We yu tɔk am, dɛn se dis et di gɔvmɛnt. Dɛn de kam bigin de tɛl yu se order from the above. Wi nɔ kia bɔt di order from the above or so. If you are corrupt, we are going to say you are corrupt. Di pipul dɛn vot una nɔto fɔ kam grɔmbul. Dɛn vot una fɔ mek una kam chenj dɛn layf dɛn. Yu no, instead you are bringing certain things or this. Fambul, if yu want fɔ impruv di kɔntri, dɛn ridyus di gɔvmɛnt ɛkspɛndichɔ. Aw? Dɛn most ɔf dɛn pipul dɛn we una de apɔynt, dɛn pikin dɛn una gɛt fɔ gi dɛn alawans, dɛn gɛt fɔ go fayn fayn skul dɛn. Nɔto fri o. Most ɔf dɛn gay, nɔto fri. Sɔm man dɔn bigin dɔn pe di SLPP duties dɛn frɔm how many years? Naw na di tɛm fɔ mek una kam pe dɛn. So if yu want fɔ fokɔs ɔn agrikɔlchɔ, tray fɔ dis gɔvmɛnt fɔ say, a nɔ si ɛni indikeshɔn we dɛn agrikɔlchɔ, a tink nɔto, a nɔ no wetin dɛn de jɔs de go chakra so, chakra so, chakra so. Agriculture, I think this government is not having plan to improve our agricultural sector, bikɔs dis na di bakbon. If wi dɔn tray fɔ impruv di agricultural sector, wherein pipul dɛn nɔ de dipɛnd tumɔch ɔn imported rice, lɛ wi dipɛnd ɔn locally produced rice. Wi fama dɛn de gladi fɔ go prodyus mɔ. Bɔt instead, wi VP gɛt fɔ se i de go tɛl yu, i de go prɔmis pipul dɛn bɔt rɛs, i de kam wit rɛs. But I'm not going to talk about that because these are stories that we're actually investigating. Wi want fɔ mek una rebrand the tourism sector. Make it up, because a lot of people naw go na intanɛt, sach about Sierra Leone. Wetin de kam na nɛgativ tin dɛn. People want to discover, people want to go to this place, but they don't have enough information. The information they have, they are negative information. The information they have, these are information maybe for 40 years, you know, Ebola, war. These are the things. So rebrand the tourism. But instead, una de apɔynt fiti fata fɔ pe dɛt. Udat bin dɔn spɛn di mɔni. Bɔt dis na agrimɛnt, na in mek a tɛl yu se politikal patis na Salon. Most dɛn tu, alaki politikal pati dɛn, na di sem tins. Alɛk i go tek krim, i go wɔsh am. Lɛ i kam sidɔm se na wetman. Na alaki biznɛs i de kam bigin put una pan. Fambul dɛn, lɛ wi go to di nɛks pɔynt we wi de kam luk bɔt satin tins dɛn. Bɔt bifo wi go to di nɛks pɔynt, a want fɔ tɛl una se satin tins dɛn we de apin na Salon. Fɔ ɛgzampul, di dɛmɔnstreshɔn ɔf di pipul dɛn we na di Sierra Leone Commercial Bank dɛn. Ɛn sɔm man dɔn bigin politicize dɛn. Dɛn se di ed ɔf dɛn pipul dɛn de na APC operatives dɛn. So wetin dɛn de du naw? Di SLPP guys dɛn, dɛn de tray fɔ gi wɔd to di prɛsidɛnt so dat dɛn go sak dɛn. Ɛn dɛn a no se if tumara list kɔmɔt se dɛn dɔn gi satin ɔf dɛn pipul dɛn de liv, we dɛn nɔ gɛt fɔ wok egen na da patikyula say de, a nɔ dawt, bikɔs a nɔ dawt JJ Saffa is going to do that. He's very tribalist, and, you know, these are people that are coming for revenge. If yu nɔ sabi JJ Saffa, JJ Blood, these are people that are coming for revenge. So at the end of the day, ɛniwan we tɔk bɔt dɛn gɔvmɛnt, ɛniwan we tɔk bɔt satin tins, yu de agens, yɛ, yu nɔ lɛk SLPP, yu na dis. So they are going after you. So dɛn pipul, wi brɔda ɛn sista dɛn we dɛn dɛmɔnstret. Bɔt if yu nɔ no wetin bin apin, jɔs wach di klip. I'll be back. Na si, lɛ di ol wɔl si, wi de sɛn am. De sɛn am na WhatsApp, lɛ di ol wɔl si. Wich kayn nɔnsɛns dis? Si, naw pipul dɛn de stat fɔ politicize am. So tɛl mi ba, usay dɛn rayt APC pa dɛn? Are they not Sierra Leoneans? Dɛn nɔ gɛt di rayt fɔ mek dɛn demonstrate, fɔ mek dɛn gɛt bɛtɛ livin dɛn? Di minista dɛn we una de apɔynt, sɔm man, sins we dɛn bin bɔn am, dɛn motoka we dɛn de go put na da air condition, dɛn nɔ bin de drayv am sɛf. Naw luk dɛn limaman dɛn de kak pan motoka dɛn. Na pan wetin? Na bikɔs ɔf political connections. Yu no, so we dɛn pipul ya de demonstrate naw, dɛn se these are political operatives. This is not what we are talking about. These people have the right to demonstrate. They have right to better lives. Yu no dis, bɔt naw una de kam bigin se way dɛn pipul ya de demonstrate, way lɛ dɛn rimuv dɛn, lɛ dɛn rimuv di chiaman dɛn, na dɛn difrɛn tin dɛn de. Si, dis yu nɔ de tɛl wɛl. If yu kam rimuv dis tin tide, usay Salon de go? Lɛ wi go to di nɛks pɔynt, fambul dɛn. Lɛ wi jɔs luk into the issue of this free education we Prɛsidɛnt Maada Bio in di nyu dayrɛkshɔn, dɛn dɔn ɔlrɛdi de se dɛn de gɛt fɔ kam stat insay Sɛptɛmba. Bɔt fɔs, lɛ wi jɔs luk gɔvmɛnt in prɛs rilis dɛn. Dɛn dɔn mek sɔm satin tin dɛn se starting this year, di kɔlɛj fiz dɛn, di kɔlɛj brɔda ɛn sista dɛn we de wan go na di yunivasiti dɛn, da fɔm dɛn, da fɔm fi we dɛn bin de go bay, dɛn se da mɔni de, una nɔ de pe egen. Na fri. Yu jɔs de go, yu go pik yu fɔm. Na fri. Di gɔvmɛnt de kam pe di mɔni de fɔ una. But I still have questions. Fɔs, di gɔvmɛnt nɔ tɛl wi wetin go bi di fate ɔf di pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt di rikwayamɛnt fɔ go da yunivasiti, but they have requirement to go other tertiary institutions. Dɛn da skim nɔ gɛt fɔ kɔva dɛn? We dɛn gɛt fɔ go IAMTEC, we dɛn gɛt fɔ go na ɔda tertiary institution. They are Sierra Leoneans, they are young people, but because of certain things they cannot afford, or because of certain things, dɛn nɔ gɛt da mɔni fɔ go pe na yunivasiti. Dɛn disayd fɔ mek dɛn go na di ɔda tertiary institutions dɛn. So dis skim, i nɔ gɛt fɔ kɔva dɛn se dɛn de pe fɔ dɛn fɔ di fɔm dɛn? Na stil kwɛstyɔn o, so nɔ jubilate o. Yu we dɔn go rɛjista, ɔ yu wan go na da ɔda kɔlɛj we di gɔvmɛnt nɔ list, dat min se da skim i nɔ go kɔva yu. So dis na di tin dɛn wi want, an overall project wherein di list, da pɔsin, da mami, i nɔ gɛt da mɔni fɔ go pe fi fɔ in pikin na kɔlɛj. So at the end of the day, i gɛt fɔ sɛn am na LICSA, na IBSA, na difrɛn institushɔn dɛn fɔ mek i go lan. And most of dɛn gay dɛn ya, other institutions dɛn, these guys, they are proving well. So mi, a de beg di gɔvmɛnt, lɛ dɛn tu kɔnsida dɛn pipul dɛn de se they are Sierra Leoneans, they are young people, they are there to promote or trying to learn certain things so that they become somebody in future. So gɔvmɛnt i gɛt fɔ luk into sɔm ɔf dɛn mata dɛn, bikɔs una nɔ tray fɔ distinguish bitwin dɛn pipul dɛn ya. Ɛn ɔlso wetin na dis fri ɛdyukeshɔn, a want fɔ tɛl una se dis gɔvmɛnt ɔ gɔvmɛnt bifo, successive gɔvmɛnt dɛn, dɛn bin dɔn de gi sɔbsidi na di yunivasiti, we min se da kɔlɛj fi we yu de go pe, gɔvmɛnt bin dɔn pe fɔ yu smɔl. So na in mek se yu de si kɔlɛj dɛn, mebi naw yu de go pe, trade ɔlso, yu de go pe mebi 2 milyɔn lion ɔ 3 milyɔn lion fɔ 1 ia. Yu ɔndastand? Bɔt di gɔvmɛnt of the New Direction, dɛn dɔn kam rimuv da sɔbsidi. Dis na akɔdin to wetin a sɔs we a gɛt, we I'm very much sure is reliable. Dɛn dɔn pul di sɔbsidi, we min se da mɔni we dɛn bin de pe fɔ kɔlɛj studɛnt dɛn. So we min se naw, no doubt, if yu kam kɔmɔt, dɛn kam tɛl yu se na so so mɔni yu gɛt fɔ kam pe fɔ 1 ia. If yu kam si se di kɔlɛj fiz dɛn, dɛn dɔn go ɔp, na simply bikɔs di gɔvmɛnt, i dɔn rimuv di mɔni we dɛn de pe. So di SLPP gɔvmɛnt se, no, we want to develop the country, we want to develop the economy. So in that way, they are going to do what we call market segmentation. Rimuv yanda, kɔt yanda, put ya. Rimuv yanda, put ya. So these are the things dɛn se na ikɔnɔmiks dɛn o, na JJ Saffa o, na in bin dɔn de tɔk o, se na ikɔnɔmiks o. So wi de wet on certain things. Ɛn most ɔf dɛn gay dɛn se dɛn gɛt ɛkspiriɛns na World Bank or other things, but we are not seeing reflection yet. So if yu kam grap, yu se yu de go rɛjista, yu go, yu dɔn gɛt yu rikwayamɛnt fɔ go na yunivasiti. So if yu nɔ kam si se da mɔni we yu bin dɔn bɔjɛt, di prays dɔn go ɔp o, simply bikɔs di gɔvmɛnt dɔn rimuv di kɔlɛj fi sɔbsidi. So if dɛn kam gi yu se, oke, naw yu nɔ de bay di fɔm, bɛtɛ lɛ a bay di fɔm. lɛ de fit mebi go dɔŋ. So these are techniques. Una gɛt fɔ ɔndastand o. So dis na di a de tray fɔ se. Jɔs lɛk we dɛn rimuv di sɔbsidi frɔm di fyuɛl. Na in mek a tɛl se World Bank, other international organization, a ɔlwez gi una question mark. Yu no, bikɔs sɔm ɔf dɛn pipul de, Africa nɔ go jomp bikɔs wi lida dɛn kɔrɔpt. These people will welcome our leaders to stay there in their foreign countries, to invest instead of investing in Africa. So these are the things. Naw, if dɛn kam mek dis ɛdyukeshɔn, trɔst mi, we na di fri ɛdyukeshɔn, yu gɛt fɔ sɔpɔt. Yu de SLPP, yu de APC, yu de NGC, C4C, yu gɛt fɔ sɔpɔt so dat di gɔvmɛnt ɛn di pipul dɛn go gɛt bɛtɛ layf. Bikɔs na wan tin egen, dis ɛdyukeshɔn we dɛn se fri ɛdyukeshɔn. Mind you, di SLPP, una nɔ fɔgɛt 1996 to dɛn, wetin dɛn kɔl dɛn? During di Pa Kabbah in tenure, we naw di current Minister of Health and Sanitation, Alpha Wurie, dɛn gay dɛn bin kam wit Sababu Education. Sababu Education kam bil bɔku dɔti blɔk skul dɛn. We naw if yu go kawnt dɛn, ɔmɔs ɔf dɛn skul dɛn de ɛgzist? Da projɛkt tin na in kam lɛf dombolo. We SLPP gɔvmɛnt risiv di ayɛst donɔs during that time, jɔs afta di wa na Salon. Bɔt dɛn mɔni dɛn de ɔl na rapture, yu no. So dis na di tin dɛn we wi de tɔk. Di ɛdyukeshɔn, if dis fri ɛdyukeshɔn stat, bɔt wi nɔ no aw i gɛt fɔ ɔpret, us skul dɛn i gɛt fɔ kɔva, ɔ i gɛt fɔ bi onli gɔvmɛnt asisted skul dɛn ɔ mishɔn skul dɛn, ɔ bikɔs wi gɛt fɔ tɔk ɔlso Sierra Leoneans dɛn who are going to private schools, bikɔs dɛn nid dɛn pikin dɛn fɔ mek dɛn gɛt bɛtɛ ɛdyukeshɔn dɛn. Bɔt wi ɔlwez no as African, we dɛn se fri, jɔs lɛk di fri mɛdikal kia we Pa Ness bin briŋ, we min se di fri mɛdikal kia we i briŋ fɔ wi, in na we i sik, dɛn kam Europe, dɛn kam atɛnd am. Way yu nɔ go to da fri mɛdikal? So Africa fri sɔmtin as far as Sierra Leone is concerned, bikɔs a nɔ de kɔl ɔda kɔntri dɛn, bikɔs ɔda kɔntri dɛn, dɛn dɔn go bifo pas wisɛf. Wi de pan dabaru, wi de pan fɛt-fɛt, wi de pan katun, wi minista dɛn. Wi minista dɛn de pan alaki, de pan fɛt-fɛt. Yu no, these are the things, fambul dɛm. Lɛ wi sɔpɔt di gɔvmɛnt so dat wi gɛt dis fri ɛdyukeshɔn. Ɛn dis fri ɛdyukeshɔn, a tɛl yu, wi de mɔnitɔ am. Wi de mɔnitɔ dis bikɔs naw, if dis apin, apin in the sense, nɔto wi kam bi se broto rata, dis skul na onli fɔ skul dɛn dɔn gɛt dɛn mɔni de. Di ticha dɛn, se una dɔn prɔmis dɛn se una de kam pe dɛn. Wɛl, wi de wet. Fambul, na so Think Talk program go lɛf yu tide. Nɔ fɔgɛt, wi nɔ de ya fɔ sɔpɔt ɛni pɔlitikal pati, bɔt na yu rayt fɔ mek yu bilɔng, bɔt put di kɔntri fɔs, nɔto pɔlitikal pati. Pikin dɛn de na di strit dɛn, dɛn de sɔfa. Fambul dɛm, til anɔda tɛm, sɔbskrayb ɛn shia wi vidio dɛm so dat wi go briŋ kam sɔm vidio dɛm. Ɛn if yu want fɔ patna wit wi, feel free, just send us information to contactus@ktvsl.com ɛn to di nɔmba dɛn we yu de si na di skrin so dat wi go no aw wi go push Salongo biznɛs go bifo. Ɛn nɔ fɔgɛt se wi layv program dɛm, ɔda say dɛm, wherein wi de host sɔm satin pipul dɛm, i go kam very soon, starting next month, August. So til anɔda tɛm, mi nem na again na Shuaib Baskabo. Don't forget, bye bye.